Мин оҕо эрдэхпиттэн музыка учуутала буолар ыра санаалаах улааппытым. Ол баҕа санаабын толорон музыка учуутала идэтигэр үөрэнэн, төрөөбүт дойдубар кэлэн Сунтаардааҕы гимназияҕа 13 үөрэх дьылын музыка кэрэ эйгэтигэр кэнчээри ыччаты уһуйа үөрэтэ сылдьабын. Киһи талан ылбыт идэтигэр сөпкө тайаннаҕына, үлэтэ таһаарыылаах буолар, онтон киһи бэйэтэ да дьоллонор, дуоһуйар. Мин күнүн ахсын үлэбэр ох курдук оҥостон, үөрэтэр оҕолорум музыка уруогун нөҥүө бу сирдээҕи олоххо кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэ турдуннар диэн баҕа санаалаах хас биирдии уруокпун ымпыгар-чымпыгар тиийэ бэлэмнээн ыытабын. Оҕо дьоҕура, талаана, сатабыла кылаас таһынааҕы үлэҕэ ордук арыллар, сайдар дии саныыбын. Музыка уруогун таһынан гимназияҕа ырыа студиятын салайабын, ордук ансаамбылы уонна хуору кытары үлэлиирбин ордоробун. Ол курдук, Тэбэнэт уолаттар, Хатыҥчаана кыргыттар ырыа ансаамбылларын тэрийэн сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээн кэллибит. Ансаамбылга ыллыыр оҕо атын оҕолору кытары тэҥҥэ дьүөрэлэһэн, ырыаны элбэх куоласка арааран ыллыырга, сыанаҕа тутта-хапта сылдьарга үөрэнэр. Кини киһи быһыытынан сайдарыгар күүс-уох биэрэр, бэйэтигэр эрэллээх буола улаатар. Маны сэргэ гимназияҕа учууталлар хуордарын тэрийэн араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттабыт. Кэлин бэйэм баҕа өттүбүтэн Сунтаар нэһилиэгин эдэр ийэлэригэр анаан Кэрэли ырыа ансаамбылын тэрийэммин үлэлэтэбин. Бу курдук күннээҕи түбүккэ сылдьар күн күбэй ийэлэргэ ырыа ыллатан, сүрэхтэригэр-дууһаларыгар сылаас эйгэни үөскэтэбин. Сунтаар нэһилиэгин олоҕор көхтөөхтүк кыттабын, сэмэй кылааппын киллэрсэбин. Учуутал элбэхтик уопутун тарҕатан, атын дьонтон саҥаҕа, сонуҥҥа үөрэнэн иһиэхтээх. Ол курдук кэнники үс сылга улуус, регион, өрөспүүбүлүкэ, Арассыыйа таһымыгар бэйэ үлэтин сырдаттым. Аныгы үөрэҕирии ФГУОС ирдэбилинэн оҕо уруокка, дьарыкка ылбыт билиитин олоххо сатабыллаахтык туһанар буолуохтаах диэн. Төһө да республика кииниттэн ыраах сыттарбыт, Сунтаарбытыгар түргэн интернет ситимэ холбонон, аан дойдуну кытта ситимнээх курдук сананабыт. Араас таһымнаах тэйиччиттэн, кэтэхтэн күрэхтэргэ, уруоктарга кыттабыт, бэйэ уопутун атастаһабыт, элбэххэ үөрэнэбит. Музыка барыбытыгар бырайыак чэрчитинэн Сунтаар улууһугар аан бастакытын ыытыллыбыт музыка учууталларын профессиональнай көрүү күрэҕэр кыттан Гран-при үрдүк аатын ылбытым. Бу кыайыым миэхэ инники үлэбэр олус улахан эппиэтинэһи сүктэрбитэ уонна өссө күүскэ үлэлиирбэр кынаттаабыта. Ханнык баҕарар учуутал сыралаах үлэтин түмүгэ үөрэнээччилэрин ситиһиитигэр көстөр. Үөрэтэр оҕолорбун араас таһымнаах күрэхтэргэ, научнай-практическай кэмпириэнсийэлэргэ кытыннарабын. Саяна Семенова диэн үөрэнээччим Санкт-Петербург куоракка «Открой в себе ученого» диэн норуоттар иккардыларынааҕы научнай-практическай кэмпириэнсийэҕэ лауреат буолары ситиспитэ. Бу курдук ааҕан бара турдахха үөрэнээччилэрим ситиһиилэрэ киэҥ. Ырыа студиятыгар сылдьар оҕолорум оскуолаҕа, нэһилиэнньэҕэ, улууска ыытыллар араас таһымнаах тэрээһиннэргэ ситиһиилээхтик уонна көхтөөхтүк кытталлар. Ордук табыллыбыт диэбит ырыаларбытыгар килиэп устан үйэтитэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа каналыгар ыытан бэйэбит үлэбитин киин телевидение нөҥүө сырдатабыт. Оскуола сыллара түннүгүнэн чыычаах көтөн ааһарыныы олус түргэнник сүүрүгүрэ устар. Үөрэтэр оҕолорум оскуоланы бүтэрэн баралларыгар нэһилиэнньэҕэ айар концертэрин тэрийэбит, ырыа ыллыктаах оҕо саастарын өйдүү-саныы сырыттыннар диэн аудио-видео хомуурунньук диск оҥорон барыларыгар бэлэх уунабын. Бу курдук мин үйэтитиигэ ылсан үлэлиибин. Оҕо мэлдьи оҕо буолбат, кэлин улаатаннар бэйэлэрин оҕолоругар, бэл диэтэр сиэннэригэр көрдөрүөхтэрэ уонна миигин, учууталларын олус сылаастык, истиҥник саныахтара дии саныыбын. Билигин олох сайдан үлэлэрбитин интернет ситимигэр угабыт. Онон мин хас биирдии айымньылаах үлэм саҕаланыаҕыттан күн бүгүнүгэр диэри барыта тиһиллэн, үйэтитиллэн иһэр. Кэлин сааһырдахпына, оскуолаҕа үлэлээбит кэрэ кэмнэрбин, бу билигин бэйэм хаҥата сылдьар көмүс фондабын арыйан, астына-дуоһуйа саныам, көрүөм-истиэм буоллаҕа. Мин үөрэнээччилэрим төгүрүччү кэрэни кэрэһэлиир, үөрүүнү үксэтэр үтүө дьоннор. Кинилэр ситиһиилэринэн, олоххо тардыһыыларынан кынаттанан, өссө да айыам-тутуом, үлэлиэм-хамсыам турдаҕа. Бэйэм кэргэннээхпин, үс оҕолоохпут, үлэлиирим таһынан Төрөөбүт төрүт тылбын үчүгэйдик билээри, үөрэтээри быйыл Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха тылын уонна литературатын салаатыгар магистратураҕа очно үөрэнэ киирдим. Дьэ бу курдук үлэбин, үөрэхпин уонна дьиэ кэргэммин дьүөрэлии тутан, түбүктээхтик олох үөһүгэр сылдьарбыттан астынабын уонна барыта үтүө түмүктээх буолуо диэн туран, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээхтик хардыылыыбын.